Dumelang bakgotsi, ke a le amohela mona lenanehong la nako ya pale. Kajeno re tlo bala pale e bitswang Mokete wa Mpumi wa Lerato, mme pale ena e ngotswe ke Lebohang Masango. Ke a tshepa hore le tla e thabela. Mokete wa Mpumi wa Lerato. Ha ke le leetong la bese ho tloha sekolong, ke ikutlwa eka ke nonyana lehodimong. Nna le metswalle ya ka re sheba fatshe re le ka hodima bese e mekato e mebedi. Re bona meaho, batho le dikoloi. Empa seo ha se ntho eo e ke e ratang haholo. Ke natefelwa ke ho tsamaya ho tloha boemolong ba bese ho ya hae le metswalle ya ka. Dumela mme Charity, ke hwehla mme wa Asante. Dumela ba Mpho, ke tsokela ntate wa Tshiamo letsoho. Ke rata ho dumedisa baahisane hobane ba tshwana le ba lelapa. Empa seo ha se ntho e ke e ratang haholo. Momo o dula a nkemetse hekeng. Wa bohola mme o tsoka mohatla ho bontsha hore o thabetse ho mpona. Le nna ke thabetse ho mmona. Empa seo ha se ntho eo ke e ratang haholo. Ntho eo ke e ratang haholo ke ho etsa dijo tsa motshehare le nkgono. Re tlatsa kitjhine ka ditsheho le menko e monate. Re tlo etsa dijo tse monate ngwanaka, a rialo ka mehla. Re latswa metswako mme re bala diresipi hape. Nkgono o dula a botsa, o ikutlwa jwang ha re etsa dijo ka lerato Mpumi? Mme ka mehla ke arabela ka ekaka haka e mofuthu nkgono. Nkgono o re dijo di tlameha ho etswa ka lerato ka mehla. Empa kajeno nkgono ha ayo. Nkgono o ntse a le siko matsatsi a mangata. O kula haholo mme o tlameha ho robala sepetlele. Kajeno ho kgutsitse ka kitcheneng mme ha hona menko e menate. Ke saretswe hore ebe ha ke kgone ho etsa dijo tse ikgethang le nkgono. Empa ke na le mohopolo o motle. Ke tla etsetsa nkgono salmon cheese e ikgethang ya toast ya kgoho le mayo. Ke le mong. Ke etsa toast, ke kopanya mayonnaise le kgoho e kgabetletsweng. Ke beha komkomere le mahlako a basil hodima bohobe. Ke fafatsa ka letswai le pepere. Ke kenyeletse kgoho ebe ke kwala le ho phuthela salmon cheese. Mme o itukisetsa ho etela nkgono sepetlele. Mme, dijo tsena di entswe ka lerato, jwalo ka ha nkgono a nthutile. Ke etsa bonnete ba hore ha a lebale ho paka folaske ya nkgono ya tee ya rooibos. Mme Charity a fihla ho tla ntlhokomela. Ke ikutlwa ke thabile haholo hore nkgono o tla ja salmon cheese ya ka e ikgethang. Ke batla hore haka e ka hara salmon cheese ya ka e etse hore nkgono a ikutlwe betere. Ke batla hore haka e peteditsweng dipakeng tsa salmon cheese ebe mofuthu ho kula ha hae ho tla felang. E se e le ha mmamorao ha mme le ntate ba kena ka phaposing ya ka. Ba shebahala ba saretswe e le kannete. Mahlo a mme a makgubedu mme mahetla a ntate a wele. Mme o atamela ho nna mme a hweshetsa. Mpumi, nkgono o ne a kula haholo. Dingaka di ne di sa kgone ho mo thusa. Nkgono o shwele. Ntate o re ho nna, ke maswabi Mpumi. Nkgono ha a kgutle. Mme le ntate ba nkopa ka matla. Ho feta beke kaofela, ke hlolohetse nkgono haholo. Ha ke kgutlela hae ke tswa sekolong,
ha ke thabele ho palama bese, ha ke shebe ka ntle ka festere, ha ke thabele ho tsamaya ho ya hae, mme ha ke dumedise baahisane ba rona. Ha ke ikutlwe ho bapala le momo, ha ke ikutlwe ho ja dijo tsa motshehare. Ena le ke ya ho dula tlasa sefate seo nkgono a neng a se rata haholo. Jwale momo o ya bohola. Ho na le motho hekeng. Ka phahamisa mahlo mme ka bona mme Charity, Asante, Bra Mpho le Tshiamo ba tletse dipitsa ka matsohong. Re batla hore o tsebe hore na nkgono o ne a ikgetha hakae ho rona, ho rialo mme Charity. Baahisane bohle ba phehile dijo tse ikgethang ho di arolelana le wena. Ke mokete o tletseng lerato. Motho e mong le e mong o thusa ho lokisetsa mokete. Sefuba sa ka se qala ho futhumala. Nkgono o ne a rata mekete. Ha tsohle di lokile, e mong le e mong wa rona o fumana sebaka sa ho bua ka seo a se hopolang ka nkgono. Bra Mpho wa ema. Ke entse mapheo ana a kgoho ka tsela eo nkgono a neng a tla etsa ka yona fela. O ile a mpha keletso e ntle, empa ka mehla o ne a re ke sebedisa letswai le lengata haholo. E ka nna yaba se sebe ka ho fetisisa ka sewa se fedile, empa kaofela re lahlehetswe ke batho bao re ba ratang. Ke tla dula ke hopola mantswe a bohlale a nkgono le dijo tsa hae tse monate. Ho tlatselletsa mme Charity. Ho ba le motsotso wa kgutso. Jwale moya o tlala menkgo e menate, meqoqo le ditsheho. Sejana sa ka se tletse. Ke ja ntho e nngwe le e nngwe, lamb curry ka leqebelekwane, mapheo a kgoho a besitsweng, raese ya jolofo, difrikadele, meroho e besitsweng le boerewors. Ke hopola nkgono ha ke ntse ke ja. O ikutlwa jwang ha re etsa dijo ka lerato Mpumi? Ke ikutlwa letsatsi sefahlehong sa ka, mme ho utlwahala eka haka e mofuthu. Ke a bososela ha ke hopola ntho eo ke e ratang haholo. Eno ke tshomo ka matheo.